Evet arkadaşlar, bu güzel asistan dolabımızı Muhammed Kaptanımıza verdik, sağ olsun. Bizi TikTok'tan takip edip canlı yayınımıza da konuk olduydu. Bugüne nasip oldu. Muhammed Kaptan da gerçekten güzel bir dolap seçimi yaptı. Gerçekten çok derin. Kendisi yurt dışına gidiyor. Muhammed Kaptan, çok teşekkür ederim. Ne demek abicim? Hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlar. Allah razı olsun. Dolabımızı aldık, memnunuz. İyi bir alışveriş oldu. İnşallah güzel bir dolap seçimi yaptın. Gerçekten gelin sandığı gibi derler ya. Gerçekten çok büyük bir dolap. Gerçekten hakkını vermiş bir dolap. Metal olması güzel, kaliteli olması güzel, sorunsuz, gayet güzel. Kaptanın da güzel günlerde kullanmanı diliyorum. Tekrardan hayırlı olsun Muhammed abi. Evet arkadaşlar, demo'muzun yeni model dolabımız metal gövde. Kaptanımıza da hayırlı olsun. Kaptanım, güle güle kullan. Teşekkür Hayırlı ederim olsun. kardeşim. Bizi Var tercih abi, ettiğiniz için teşekkür kesinlikle ederim. herkese tavsiye ederim. Esnaf arkadaş, başka bir şey söylemiyorum. Teşekkür ederim. Güle güle kullan. Sağ ol kardeşim, teşekkürler.